Россияда архив службазы 1918 чылда тӧстелген. Аннаң пеер ол тархынның киречі пічіктерін хайраллап, 100 чыл айғас салды. Хакасияда пу тоғыс 90 чыл мының алнында пасталған. Пу ікі улуғ танығға чарыдып, республикадағы национальный архив сыйых оңдайлы книга-альбом сығарыбысхан. Анда пу учреждение халғанҷы 10 чыл аразында чонға кӧзіткен чапсых пічіктер паза сомнар пирілчелер. Олар хазнаның аймах тустағы чуртазын чахсы киречілепчелер. Пӱӱн Национальный архивте презентация альбомның иртірілче. Піске олар альбомны сыйлапчалар. Пістің фондыбыс пайыр библиотекада. Прайзы, сағынчам, аны киліп кӧрерлер, хынып хығырарлар. Книга-альбомда республика чуртағҷыларының Илбек Чиңіске улуғ хозымы кӧзіділче. Ідӧк хакас пічиинің тархынынаң таныс полар оңдай пар. Национальный архив кӧзідіглерге сыбыра хакас тілінең пазылған иргі книгаларны сығарча. Оларның пірсі — «Хакас букварь». Аның авторы Константин Самрин. Ол чарыхха 1935 чылда сығарылған. Учёныйлар ӱгредіг кирее пасхазының даа хозымын істесчелер. Тимнепчем статья Константин Григорьевич Капкоевтің андар. Ағаа пу чыл 90 час толарҷых, ол ниме, историк, аның архивын пеер алдыра туғаннары пиріскеннер. Мында ол кӧп материал чыып алған. Пу пістің хакас чонның тархынының андар, этнография саринаң, ол кӧп пу революция алнындағы журналларның кӧп хобырған пічіктері пар. Аны кӧрдім пу кӱннерде. 2018 чылда 22 майда Национальный архив регионнар аразындағы наука-практикалығ ӱзінҷі конференцияны иртірібіскен. Анда Хакас, Тыва, Алтай республикалардағы, Хызылчарнаң Краснодар крайларындағы, Томск облазындағы учёныйлар паза архив тоғынҷылары араласханнар. Олар Сибирьде тархын ис-пайын хайраллир тоғыс хайди тӧстелгенін чарытханнар паза пӱӱнгі сурығларны кӧдіргеннер. Наука чыындызына прай 35 статья киріл парған. Мынаң андар тоғыстары тӱзімніг ползын, хазыхтары пик ползын, пістің істезігҷілернең пик палғалыс тутсыннар, пістің тоғызыбыс прай чонға кирек. Пу архивтерде чыылған документтерні піс чон аразына сығарып, прай чон аны пілзін тіп сіренчебіс. Хакасиядағы архивтің наа кинде чыындылары аймах частығ паза тоғыс ӱгредігліг чонға уғаа тузалығ поларлар.